Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar Learn English in Rohingya sebok de asé. Aijja 34 lombor sebok. 34 lombor sebokor mazé añára endilla uggúa sebok zaiyum. Sebok zaibar agottú asé, onoráre añí ekkán hotá hoitó sair. Híyan óiye de ki hoilé, zibá English báca asé eriya, mesalor torore añí onoráre agottú yián ekkán mesal dito saiyum. Honnán hoilé onorá ziín Malaysiar modé asó, 2, 3, 4 bosóror, 5 bosóror, 10 bosóror, onorá Malai hotáre bicí cúndor gorí zano. Zetará Saudi Arobot asó, ítara Saudi Arobor Arobi hotáre zano. Ebbe Arobi koumor dóil gorí nozaníleyó, lekin fet fali fare de dur zano. Te añí onoráre ekkán sual dito saidde, onorá báca íba ki eçe direct course loiyóre cíkkila de néki? Nái fúinte fúinte maincóttu cíki felaiyó de? Ar cis yián kiyal goijjó né tuáñra? Fúinte fúinte cíkko de eçe bútore, ibáre endilla gorí fora foribó, ibáre endilla gorí hoó foribó, grammatically cíkko né náhi, ende duror mazé de asé ze zendilla hoór endilla cíki felaiyó de. Onoráre, onorá nizor gín nize ki gorí cis yián báfi so. Báfile montor ziyán lot faiba, same to same. Añára eçe Englishor mazé yó héndilla. Actually hoitó sailé ze honó bácar mazé rule hoó de iín nái. Ziín rule añára forír, iín maincé banadde rule. Yián endilla, yián endilla hoi hoiyóre maincé banadde. Ende báfi sailé honó bácar mazé de asé rule hoó de íba dóijja nái. Ziínoré exception buli hoó Englishor mazé. Endilla exception táke, fottí bácar mazé táke. Zendilla añárar hotár mazé bazar goijjúm. Bazar goijjúm hoódde íba añára totorhari uán yián soil-toil kinto zai de na. Te añárattú kinto zai mane hoó, tará goijjúm ká hoir. Te bas ki hoó de iín golti. Añára hoi no zanir. Arekkán ki asé, hoó de gorom lagir. Gorom lagile hoó de gorom losé na. Endilla hoó. Hoó de iín hotá golti hotá. Lekin manúic golti yián goré, manúic íbattú ki gorí ore de asé buzar komzur óiye de tolla buli manúic íba endilla hoó de. Kiyólla? Foila cúrur mazé añí yián hoitó saiyum de, zibá niki gorom lager en hoó. Gorom lager hoó de íba hondilla hoilé, onorá, mesalor torore centaror fita siri giyé goi. Añçá loiyóre lagai diyó. Te lagai di baade onorá ki hoó? Ekkebaré laiggé né no lage soó sai? Hén hoó. Te laiggé né no lage soó sai mani bazi giyé goi né náhi no baze soó sai hén hoó de yá. Hé hísabe lagon mani bazon. Yá zibá gorom lager en hoir, íba gorom bazer en hoir. Cis yiánoré demake thani ziyani no fare, te hoó de ki hotá yián golti. Asole ma hotá yián golti de no, uitar buzá golti óiye de. Ar arekkán uán, ziyán niki báca giyar hotá hoiyí, bazar goré hoiyí, Bormisor mazé yó de ze piure en hoó, goré en hoó. Te iín añára golti dóri no faijjum. Kiyólla bácar honó de asé formula nái. Báca hoó de íba uggúa koume zendilla hoó, endilla ói zagói de. Íbare hoó de báca. Toi English báca yó de asé héndilla. Zendilla niki PUT, añára ki fori? PUT, put. Toi PUT, put or zagar mazé zodi añára P zagar mazé L di dóite gile LUT, lut. MUT, mut. Toi endilla zodi añára yar mazé M or zagat, P zagat B dile kiyólla? BUT, saiyó atke but foribo, but no. BUT ki? But. Toi yián de asé, ítarar fere ókkolor túno báca endilla. Hár koumottú endilla báca táke. Bácar mazé endilla iín hámaka fottí koumottú táke. Zendilla niki añárar hotár mazé tuñí, tui, one, endilla hoó. Englishor mazé endilla nái. Englishor mazé tuñí hoilé yó you, tui hoilé yó you. Añárattú de tuñí, tuáñra. Tuñí ezzon, tuáñra beci. Englishor mazé íba yó nái. Englishor mazé tuñí ezzon hoilé yó you, tuáñra hoilé yó you. Toi fottí bácar mazé añára zodi báfi sailé hámaka ki táke? Endilla komzuri táke. Bormisor mazé to endilla hoóra, peddo atta yero ameng en hoór. Foitté abas loiyóre foijjó, lekíte sóiyi leikkó. Te yían mani leká loiyóre, forá loiyóre ki noó? Eddilla borabor noó de yíanolla bóliyoré índilla ekkán tará hotá niyalaiyé dé Bormí sombade. Taddó atta yéro amma. Foitté abas diyóre foijjó, abas sóiyi borabor ófan gorí foijjó, lekíte de asé sóiyi ófan gorí leikkó. Índilla hoó dé. Tin kiyólla hoilé hár bácar mazé índilla tákibou. Te yían yó añáráttu beggún mut gorí ana foredde, English báca hoó de íba yó híndilla báca hoó de, zibár mazé ki asé, komzuri asé. Zendilla niki, uggúa maincé de asé añáre uggúa word fusár loil. Te aññí ar zin eçé beicé word cíkaiya, híba word honnúa cíkai dé hoilé uggúa word or mazé maáni bout dhílla táke. Héntu bútottu aññí beci sá honnúa cíkai hoilé zibá common use asé. Añárar koumolla beci zibá estemal ó, word íbar maáni uggúa bí hoói dé aññí duwá tinnúa nohoói. Kiyólla añára cúru cúru hísabe duwá tinnúa hoilé maincóttu confuse ói zaibói, cók ói zaibói, hotá estemal goríbar cómot cébiyak ói zaibói. Hétolla bóli zibá añárar koumolla beci estemal ó, aññí word íbar maánir hokkánor bútottu ek yían bedóri hoói di. Héndilla uggúa fuaye de asé añáttun Bormar bútottu, uggúa word or maáni fusár loiyé, te aññí íbaré de asé, íbattú tokriban tinnúa maáni accíl falla word íbar mazé, te aññí honnúa hoiyé zibá añáráttu beci used ó, híba de asé hoiyé. Te yíanor mazé íbaye añáre de asé sóoga gorí aiccí, hondilla hoilé, íinne tuñí fonná foródde, tuñí nozaníle añáttu cíkka óna endilla tendilla hoiyé bó, besara nobuzíyoré, te yíanor mazé de asé aññí hídda háir. Keén goittám, nobuzír. Toi endilla táke. Te yián to aññí cici yíano ki gorí hoitó saidde, fottí uggúa maánir de, word or maáni de asé bout dhílla táke. Zendilla, de asé fera, yar age hoiyí fella aññí fera. Fera mazé hoán maáni asé só. Ekkán óiye de ki, dán da de, dán laga de, fera. Arekkán fera óiye de ki, inor ki hoó de, gani fera. Arekkán maáni óiye de ki hoilé, fuain sáin de bicí uan yían há de uá, ítaré yó ki hoó, engorika feror. Zodi añárar hotár mazé endilla uggúa word or tinnúa maáni asé de tákile, oinno oinno bácar mazé endilla uggúa word or bout dhílla maáni asé. Toi lekin añáráttu estemal goríbar cómot mazé zibáre ziyót estemal gorá foré, héndilla estemal gorí zai dibo. Toi aññí aijja sebok dahái zaiyum de, eçé bútore foila cúrur mazé ki zaiyum hoilé, foila cúrur mazé aññí dahái zaiyum de, eçé bútore aijja aññí bicí word nozaiyum, hoggúa word saiyum, ziín niki añárar noiya cíke de, English cíke de ítara word cíki félaiyé, hodún word mukiyazi gorí félaiyé, tarfore word kúb zane, word inor maáni yó zane, lekin hoibar cómot mazé, lekíbar cómot mazé ki ói zagói, muckil ói zagói, basí zagói. Kiyólla? Hodún gura gura lofzor zoriya. Zendilla niki TO, to, FROM, from, OF, of, yar baade IN, in, baade ON, on, AND, and, THE, the, AN. Aijja sirif iín saiyum diya. Iín hon zagat estemal ó, kiyólla estemal ó. Foila cúrur mazé to. To ibáre de asé diyán moksusolla estemal goré. Ekkán zagar muúntu de. Hon ekkán zaga, aññí fólana zaga zaiyum, ekkán monzil zaibo de ekkán zagar muúntu. Uggúa mesal, aññí de asé, for example, Borunaing zaiyum, en hoilé to Borunaing. Zaiyum de yían añára English ot nohoirá. To Borunaing mani Borunaingor héçe. To America, Americar héçe. To Jordan, Jordanor héçe. Ekkán óiye de zagar muúntun estemal goré. Toi to or hoto ziyán nam aiyér uá, ekkán noun aiyér, yían óiye de zaga. To America, America hoó de yían ekkán zaga. To New Delhi, New Delhir héçe. Ónofo, to Burma, Bormar héçe. Héndilla to or hoto zaga aiyér de óite gile, zaga híyanor héçe en hoiyóre sinno dedde. Zodi zaga, to ibár hoto nam no aiyóre zodi verb aiyér de óite gile, verb mani hon ekkán ham goré de yíanoré dahá de. Híyanor mazé añára óilde, hondilla aññí onorá ekká gorí deháiya. To, oçá hoto zodi uggúa verb aní, THINK, think. Think mani zano né? Bafon. To think mani bafibella. Héndilla to EAT, eat, eat mani ki? Hon. To eat mani háiballa. To go, to go mani zaiballa. Hotá hoiballa hoilé to speak, SPEAK, speak. To speak mani hotá hoiballa. Héen óile tour oçá hottú nam aiyé dóite gile zaga yían ekkán zagar nam óibo, zaga óibo. Zaga yíanoré eçé en hoiyóre mani uçíbo. Zodi tour oçá hottú baf aiyé dóite gile, bafore Arabir mazé fel buli hoó. Zodi fel aiyé dóite gile, honó ekkán ham bella, to eat, háiballa, to go, zaiballa, to speak, hotá hoiballa, bella hoóde mani yían uçíbo. Yían óile onora toure buzí faijjó buli acá gorír. Arekkán óiye de from. From mani torfóttu. From mani torfóttu. Uggwá mesal, from, babar torfóttu en hoilé from daddy, DADDY, from daddy, babar torfóttu. Báiyor torfóttu en hoilé from my brother, añár báiyor torfóttu. Añár maar torfóttu en hoilé from my mom. From my mom. Añár maar torfóttu. Onora buzón niya, from hoó de íba torfóttu. Ar uggwá óiye de of. OF, of. Of. Of íba hon zagat estemal gorí? Uggwá mesal, halaiyar fua. Fuare ki hoó? Son. SON. Son of halaiya. Son of halaiya. Mani halaiyar fua. Son of halaiya. Héen óile halaiya, halaiya mani halaiya, of mani halaiyar, yar. Onno fo, tará son or zagar modde ki diyum? Brother. Mane, BROTHER, brother of my friend, FRIEND. Friend mani fuañijja, brother mani bái. My friend mani añár fuañijja. Of my friend mani añár fuañijjar, jar. Ar hoda basi bái diya. Brother, bái. Fuañijjar bái. Ibá de asé, of zibá asé, ibá de asé, pain sain mure dahá de. Girosore dahá de. Bái, bái ibá har bái, añár fuañijjar. Fua, fua ibá har fua, halaiyar. Zibáre Englishor mazé endilla yó asé, hondilla. Añára ehón son of halaiya lekí diya, íbare de asé endilla yó lekí fariba, apostrophe S loi lekí fari, hondilla. HALAYA, halaiya toya, apostrophe S, halaiya son, mane halaiyar fua. E zibá apostrophe gúiyar mazé asé ya, ibáriya. Ibáriya. Ottú gúiyan tó fúra loiyóre de S uggwá loi asé diya. Ibár maáni loiyóre, of loiyóre dheilla. Zodi foran sára cis óile, of lekíbo, of loiyóre lekíbo. Zodi foran ola ódde óite gile, S ibá loiyóre lekí. Zendilla niki brother, brother hoódde ibá foran ola ne foran sára. Foran ola ódde óite gile, apostrophe S ibá loi lekíbo. Zodi foran sára loi ódde óite gile, OF, of loiyóre lekíbo. Lekin cúruttu ekkán onoráre hotá hoiyí dé, bácar mazé honó formula nái buli. Étolla buliyóre, foran sára óileyó, foran ola óileyó, ódde of loiyóre ki goré? Leké. Zendilla niki brother of my friend, añár báiyor fuañijja. Brother hoódde bái foran ola. Óileyó of hoódde ibá estemal goijjé apostrophe S or zagar modde. Toi of estemal goijjé mani yián no de ki apostrophe S estemal gorí no faribó de yián no. Apostrophe S estemal gorí faribó, diniyan estemal gorí faribó. Héen óile of or maáni yá buzí faijjó né onora? Halaiya son, héen óile my friend's brother. Of or zagar modde, zodi of or zagar modde añára apostrophe S estemal gorí dóite gile, apostrophe S ibá estemal gorí dóite gile, zibá niki muúntu son accíla, son ibá hontú aizaibo goi? E son ibá hontú aizaibo goi? E halaiyar de asé fisóttu aizaibo, nam yiánor fisóttu aizaibo. Eçé hottú aigiyé goi soya. Accá, yá ekkán buzí faillám. Arekkán óiye de of, of yá buzí faillé, ar arekkán óiye de in. In. In mani bútore. In or oçá hottú ze ekkán zagar nam aiyé dóite gile bútore. In the house, góror bútore. In the school, iskulor bútore. In the room, rumor bútore. Toi zodi in or oçá hottú zodi ekkán Macór nam aiyé dé óite gile, zendilla niki in March, Maricot mazé. In October, Oktobarot mazé. Buijjó né yalaiya? In hoóde íbar oçá hottú zagar nam aiyé dé óite gile bútore. Zodi macór nam aiyé dé óite gile mac íbat, en hoóde. Ar uggúa de on. On hoóde íba, on mani uore. Uggúa mesal, on the table, tebelor uore. On the roof, salor uore. Roof hoóde sal dúa, on the roof, salor uore. Lekin on íbar oçá hottú zodi sal hoóde, tebel hoóde, ekkán zagare hoóde no, zaga no óiba, zodi eggúa macór nam otóba dinot nam aiyé dé óite gile, hé thaim mazé din yíanot. Zendilla niki on Sunday, roibare. Sunday mani roibar, roibar, roibare. Bare de bare, bec kom no né? Sunday mani roibar, on Sunday mani roibare. Onora buzí faijjó né yala? Accá, ar uggúa de and, A-N-D, and. And mani edde. Zendilla niki, aññí edde añár fúañijja. Aññí en hoilé I. Ene, añár fúañijja en hoilé my friend, F-R-I-E-N-D, my friend. Aññí edde añár fúañijja en hoitó mone hoilé I, my friend, no. Hondilla leká foribó? I and my friend. Aññí edde añár fúañijja. Tui edde aññí. Hén hoilé, tui en hoilé you. Edde en hoilé A-N-D, and. Aññí en hoilé I. You and I. Buijjó né ze? Accá. Ibá buzíbar fúañti fúañti ar uggúa word, ar uggúa de asé, zibáre Englishor mazé article buli hoó. Toi íba óiye de A-N, the. Fúañti aññí de asé article uddú hoói di ekká gorí. Toi honta, honó uggúa zodi añára namoré estemal gorí dé óite gile ze namoré goni fare. For example, water, faní. Faní uggúa duwá hoiyé goni fare né? No fare. Hén óile íba goni no fare dé nam. Endilla goni no fare dé nam ínor muúntu A-N hoóde word ín no aibó. A yó no aibó, N ó no aibó. A loiyóre N loiyóre maáni eddilla. Sirif estemalor mazé ki gorí forok de? Yar age uwá lesson 1, 2, 3 mazé ziañta órof hodún daháilam de, zinore vowel buli hoó, A, E, I, O, U. Monot uiththé né ze? E ziañta órof fañssúa inor loiyóre zodi honó uggúa nam, noun, verb edde oinno word, adjective tadjective no, ze honó uggúa noun, sirif noun zodi e word fañssúa in loiyóre cúru goijjé de óite gile, hínor muúntun an diya foribó, zodi nam yían ekkánot de óite gile. Zendilla niki apple, A-P-P-L-E, apple. Sep gula. Hén óile añáráttu estemal goríbar cómot de bana apple hoiyóre estemal gorí no faijjum. An apple. Uggúa sep gula. Zodi sep gula bicí ói zargói de óite gile, e thaim mazé an ibá no aibó ar. Ki aibó? Apple or fisóttu uggúa S ai zaibo. Kiyólla S dile bicí ói zagói de uwá. An hoóde íbatte ekollá no aiyér de. Buijjó né ze onora yala? An apple. Héndilla orange, O-R-A-N-G-E, orange. Orange or muúntu A loi, O loiyóre cúru goijjé yían, hétolla bóli a orange no aibó, an orange en hoibó. Toi zodi ar uggúa, ar ze honó word e vowel hoóde fañssúa órof loiyóre cúru no gorí, ar 21 órof loiyóre cúru goijjé de óite gile ínor muúntu A aibó. Zodi nam ín goni fare de óite gile. Zendilla niki am. Amoré ki hoó? M-A-N-G-O. Mango. Amoré ki hoó? Mango. Te mango, uggúa am en hoilé a mango. Uggúa am. Uggúa am, a mango. Ó ammó. E ammó. Hén hoiyóre tuñí zodi am ibá fore dóri hoiyó de óite gile, hé thaim a mango no aibó, the mango. The mango. E ammó. Endilla hoiyóre aibó. Buijjó niya? Toi apple, sep gula hoiyé de eriyo. E sep gula hoilé the apple. Onora buzí faijjó né hoiní eri? Toi aijja de asé onoráre aññí ziín word ókkol daháiya, híinor nam óiye de, aññí onoráre ekkuwa nam ó hoói di, foila cúrut nam no hoói de onoráttu ekka céf biyák laibó bóliyore. Toi éçe nam óiye de éçe hodún de asé conjunction goillé, ar hodún óiye de asé preposition goillé. Ar ehón ze tinnúa ehón daháiya, a, an, the, iín óiye de article buli hoó. Toi iín de asé hodún guragara word, guragara lofzo, ziín maincóre maáni buzíbar cómot bicí confusion gorí féle, hétolla buli onoráre aijja sobok iín hoó giyé de. Toi aijja sobok eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí eki.